Góðan dag og velkomin í Gunnar Brassar. Gunnar Hannesson þreyti ég og ég vinn á hann undir merkinu Gunnar Hann. Þið finnum mig bæði á Instagram og Facebook undir því nafni. Nú komið mánuði síðan að ég setti seinasta myndband út og það af því að mér tókst að ná mér í flensu og ég búin að liggja núna í hálfan mánuð. Ég ekki orðin góð, röddin á mér svolítið skrítin og ég var örugglega eftir að lenda í hóstakasti núna meðan ég tek þetta upp og svona, en ég ætla að sjá til hvort þetta gangi ekki. Ég búin að vera að klára svo hluti og það fyrsta sem ég ætla að sýna ykkur, það sjalið Vertices Unite eftir Stephen West. Ég búin að vera að gera þetta í svolítið langan tíma og ég hef svo sem verið að sýna ykkur svona glimps af þessu meðan ég var að gera. En nú þetta sjál tilbúið. Og eins og ég talaði áður, að þá hef ég stundum lent í vandræðum ef ég ekki búin að ákveða fyrirfram hvaða liti ég ætla að nota. Og mér fannst ég lenda í vandræðum með þetta sjál því ég var búin að taka eitthvað af gagni til svona af þessu afgangsgagni mínu og ætlaði bara að prjóna úr því og var sem sagt byrjaði á þessum fjólubláu litum og mér varst það bara mjög fínt. Svo kláraðist það og þá fór ég að gera með svona dökkum og setti þá liti í sem ég ætlaði að nota þá seinna í sjálfinu líka og setta hér til dæmis og hérna. Svo þegar ég var að geta það fannst mér svona ekki alveg eins og ég hefði vilja hafa en en ég ákvað að vera ekkert að stoppa neitt með það eða vildi ekki fara að kaupa gatn eða eitthvað svoleiðis heldur nota það sem ég átti hérna heima og ég held að þetta verið bara alveg fínt en mér finnst kannski vera svolítið mikið svona kontrast hérna á milli. Það kannski að því hér þetta svo smáröndótt og svo kemur hérna svona breiðar rendur, svona dökkar og svo þetta þessi lituðu fletir með og þá ég hefði kannski frekar átt að hafa það meira í þessa áttina þennan part en svona getur maður verið vitur eftir á. Allavega sjálfið er búið og ég þá á bara eftir að þvoða og leggja það til og þá er það bara tilbúið til notkunar og þetta svona stórt og gott sjal. Í hverju er ég? Ég er í peysu sem að ég er loksins búin að klára. Ég byrjaði á þessari peysu seinasta sumar og er búin að vera svona grípa í hana í vetur svona að vera að hugsa svona hvernig ég ætti að hafa hana en ég ákvað svo bara núna já, fyrir nokkru vikum að ég fyrir nei, nú bara klára ég hana og það tókst. Þessi peysa er sérst prjónað úr einum þræði af ljósgráum holstgarni sem ég fekk í garni gangi og síðan nota ég svona hin og þessa litina og þannig að bólurinn og ermarnar eru úr svona bláum litum. Við sjáum ykkur hérna. Mér langaði að poppa hana aðeins upp hérna í berjastykkinu og mér langaði að hafa sem sagt laska úrtöku. Þannig að ég fann á Guard Studio leiðbeiningar svona laska úrtöku með svona eins og algildings kaðal í miðjunni. Og svo var ég að setja svona sitt lítið af hverju svona frekar skærum litum sem sjá svona grænt og bleik á rauða liti og eitthvað svona með. Já, því þannig ég bætti bara við þannig að þar sem að litirnir eru, þar sem svona þessir popplitir eru, að þá er þrefalt gagn í prjóninu. Hver umferð er kannski með bara smá parti af öðrum lit.
Þannig að þessi svona poplitur sem ég kalla það, þú veist, hann fer ekki allan hringinn. Ég vona að þið skiljið þetta. En ég ætla að taka myndir og sem að sýna þetta betur. En ég mjög ánægð með þessa peysu, mér finnst hún bara koma vel út, hlý og góð, þannig ég veit ekki, ég ætla að vona að ég geti hún ekki mikið notað hann í sumar, það verður svo gott veður hérna. En hún er alveg tilbúin og ég er ánægð. Í seinasta þætti þá sýndi ég ykkur teppi, rúmteppi sem ég gerði og gaf Berglindi, dóttur minni. Ég hugsaði, ég get nú ekki verið að hérna, gera upp á milli barnana minna. Þannig að þegar ég var að opna hér svona kassa sem ég með alls konar efnisbúta og sá þar fullt af efnisræmum til skornum og fór að hugsa hvað geti gert úr þessum ræmum að þá datt mér í hug að gera teppi fyrir hann og kæristuna og hérna hafa þá svona líka svona sem að rúmteppi en bara svona til fóta. Og ég sýndi þeim litina sem að ég var að hérna, spá í að nota og þau samþýttu þetta og voru alveg til að fá. Þannig að ég gerði þetta í ræmusaum og þetta tók nú ekki langan tíma. Ég var einn morgun, ég satt svolítið vel við saumaðurna, en ég var einn morgun að gera þetta og svona lítur það út, hvernig sem sett evróborðið. Og þetta bara passar vel þá fyrir þeirra rúm. Ég ætla ekki að setja vatn á milli. Ég gerði ekki heldur í teppinu sem Berglind fékk. Þá voru ég að þyrst núna að hafa kannski aðeins svona þykkara efni í bakstykkið. Og þá datt mér í hug að nota þetta sem sett gardínur. Þetta eru gardínur sem að strákurinn var með hérna í herbygginu þegar hann var hérna uppi í þessu herbyggi og ég sagði, já, ég nýti bara þetta. Þessi aðferð að sauma svona teppi er mjög einföld. Þú ert bara með fullt af ræmum sem þú saumar saman í bara brjálæðislega langa ræmu. Síðan tekurðu sitthvorn endan, leggur þá saman og saumar hliðarsauminn fyrst aðra hliðina saman, alveg niður, þannig að þá ertu búin að stytta þessa rosalega löngu ræmu í tvennt. Klippir það til þannig að þá ertu komið bara með svona tvöfaldaræmu. Síðan tekur þá endana í þessar tvöfaldaræmu, leggur þá saman og saumar annan hliða, hérna, aðra hliðina saman, alveg niður og þá er þetta orðið sem sett helmingi styttra því að þú ert búin að leggja ræmuna saman og klippir þá í sundur sem sett í botninum og þá er þetta fjórföld ræma. Leggur þær, sem sett, þá enda þá saman, saumar hliðina alveg niður, klippir fyrir endan á þessu og þá ertu komið með áttfalda ræmu. Og svona koll af kolli gerir þetta þangað til að þú ert komin með þetta margar ræmur saman og þetta bara svona smell passaði að hérna með lengd og breidd að ég bara ok, nú stoppa ég hér þá mun þetta passa sérst á rúmið þeirra. Ef að þið skiljið ekki alveg hvernig ég er að útskýra þetta og ykkur langar að fá betri leiðbeiningar látið mig þá bara vita og hérna og ég skal verða við því. Ég skal þá útskýra þetta betur í næsta þætti. En að gera þetta svona, það er mjög sniðugt. Og hérna, ég lenti ekki oft í það náttúrulega, ég hafði gert svona áður og þá var það með svona tjelliról, þannig að þá var það úr svona tilsneiðnum ræmum og þá var ég ekki með nema eina ræmu af hverjum lit. Og þá lenti ég aldrei í því að litirnir fóru saman. En ég lenti í því hér örfáskipti, eins og hérna, að hérna eru
þessar hérna fjólublá ræmur lenda saman en ég lét það bara hérna ég lét það bara eiga sig. Ég ætla ekki að hérna nætti ekki að fara eitthvað að finna og fixa það eitthvað. Það er ekkert verður ekkert svo hérna áberandi vonandi. Já, en þannig að þetta mun ég klára bara núna næstu dögum. Ég fór norður í Hrútafjörð með hópnum mínum. Hópurum minn er hérna samanstendur af 5 konum sem hafa verið á námskeiði hjá mér núna í nokkur ár og í Bútasaum og hérna og hafa brallað ýmislegt, gert mörg hérna flott verkefni. Og þær segja að ef að þær myndi ekki koma til mín þá væri þær kannski ekki mikið að sauma þannig að þetta er svona heldur við hérna að verki. Og þetta er mjög sniðugt að gera svona þannig að hérna, þannig að maður sé að vinna saman í þessu og það er svo gaman að koma saman og vinna að einhverjum verkefnum. Já, ég sem sett fórum í Hrútafjörð á Borðeyri. Þar hérna vorum við búin að taka á leigu íbúð í Tangahúsinu og fengum aðstöðu uppi í salnum til þess að hérna, vera þar og vinna. Við vorum bara eina nótt en það var, við gátum gert ýmislegt á þessum tíma. Og ég tók upp svona smá myndband af hérna, því sem við vorum að gera eða svona hvernig svona rétt sneri mér svona hringinn þarna í salnum og það kemur hér. Já, þetta var mjög skemmtilegt og ég hugsa að við höfum eftir að gera þetta aftur og jafnvel vera þá lengur. Ég var bara svo sein að panta þannig að við fengum bara, það var bara laust ein nótt en það er líka ágætt að byrja þannig. Og óbúslega gott að vera þarna í Tangahúsinu og þetta gefur alveg mikla möguleika þannig að ég fékk alveg svona hugmyndir að kannski ýmsum verkefnum sem ég væri til í að vinna þar. Hvort að ég kannski auðlisti námskeið þarna og þú veist að konur kæmið þangað og væri á eina helgi og á námskeið hjá mér eða eitthvað. Þannig að ég er svona að hugsa hvernig ég geti nýtt þennan stað í fleiri hluti og þetta gefur miklu möguleika. Ég fór í svolítið svona útsaumsskýr núna og fann til hörefni og hörgar og ákvað að bara sauma eitthvað út. Mér finnst svo gaman að leika mér að litum og formum og þetta er það sem ég er byrjuð á. Er ekki alveg búin. Skal við sjá, þetta verður svona cirka svona. Og þarna er ég að nota bara alls konar spor og alls konar liti. Óbúslega gaman að gera það. Mér finnst svo gaman að sitja og spá bara í hvaða lit á ég setja næst, hvaða útsaumsspor á ég nota næst og svona. Að mér finnst bara eiginlega vera heilun í þessu, að sitja bara og þetta er eiginlega bara núvitund. Stundum er ég að hlusta kannski á hlaðvörp eða hljóðbók eða eitthvað á meðan eða bara sitja í þögninni. Að vinna svona, það er æðislegt. Ég eftir að gera meira úr þessu. Og þegar ég var byrjuð að þá hérna, sat ég nú svolítið við af því mér fannst þetta svo skemmtilegt og ég sagði ok, nú ætla ég að leggja svolítið áherslu á útsaum í sumar. Ég á svo mikið af útsaumsgarni og jafa og efni til þess að sauma í að hérna, mér langar að gera svolítið með það. Hönnunum hans var núna hérna, fyrir nokkrum vikum síðan. Og ég tók smá rúnt og fór að skoða hvað væri verið að sýna þar og mjög margt spennandi og mjög margt flott, mjög mikið flottar hluti og svona. Og gaman að sjá hversu margs konar hönnun er í gangi. Ég tók viðtöl á tveimur sýningum
Í fyrra myndbandinu er Berglind og Sólveig Dóra sem að segja frá sinni sýningu. Það er sýningin Þráðhyggja sem var í listasafni Einars Jónssonar. Að þetta er þess að vinna sem að það er unnu núna sem að það er fengu styrk fyrir í haust. Að halda áfram með. En það er bara að segja betur frá því hér í þessu myndbandi. Jæja, þá erum við komin hérna sýninguna. Listasafni Einars Jónssonar. Og hér eru þær tvær stöllur. Velkomin. Til hamingju með þetta. Takk fyrir. Æðislegt. Hérna, vil ég segja mér eitthvað, eða segja okkur eitthvað frá þessu? Já. Ég er búin að tala svo oft við Berglindi, þannig að Sólveig, nú þarft þú að segja frá. Ok, þetta er allt endurnýttur textíl, þetta eru svona topp þrjár, hvað segir maður, svona úrgangstextíl á íslensku, svona flokkar af úrgangstextíl. Þeir flokkar eru pólýester, heimilistextíl og síðan notuðum við nælon. Við erum með þrjár mismunandi textílgerðir þarna sýndar. Það er prjón, vefnaður og... Koma og sýna okkur? Já, prjón, vefnaður og fæðing. Svo fengum við styrk til að prófa út til vörur úr fæða efninu. Og þetta eru svona prufuna, svona sambúl sem við gerum úr þessu. Og já, eins og segja, allt endurlíkt fengum við rauðið frá sinnum unnið upp í textilmiðstöð á Blönduósi sem að styrta okkur með hérna tækjum og tólum og aðstöð og svona, já. Svo þetta er allt bara voða umhverfisvænt og þannig. Já, frábært. Svo sniðin út frá prjónasniðum. Það er sérst fengið út frá, þú veist þegar þú horfir á hérna prjóna uppskrift og þá er hún oft svona boxy og einhver svona skemmtileg. Já. Er það ekki? Jú, og öll sniðin eru svona Já, svona við vorum að horfa á myndunum frá því. Já, unni út frá myndunum hérna á... Já, að prjónamustri á myndunum og hérna. Svo það var svona... Ok, frábært. Svo hélt ég áfram að skoða fleiri staði á Hönnunarmars og kom við hjá Rebekku Astley sem var með sýninguna Góð bráð og hún sem sagt segir frá sinni sýningu hér. Hér er ég komin til Rebekku Astley og sýningin heitir Góð bráð, já, sko. Og þú ætlar kannski að segja okkur frá, svona hvað hugsunin er hjá þér. Já. Ég er sem sagt að búa til svona veiðikitt, svona veiðiflíkur og veiðitól til þess að fara út og afla sér matar án þess að þurfa að drepa eins og dýr. Og þetta er svona að hugsa fyrir svona fólk, einstaklinga eða vini eða fjölskyldur fara saman út í skóginn og vera í svona sveppa búnaði eins og vesti eða buxur eða sveppa körfu, sveppa tól og veiða sveppina og hérna, já, það er svona pælingin og já, allar flíkurnar eru unnar úr sem var svona ónýttum veiðigönnum frá veiðifélaginu þannig að þetta eru, þú veist, ónýttar vöðlur og heilsur og svona alls konar sem ég tók í sundur og bara svona saumaði saman fyrir fólk. Og svo eru hérna svona að setja eru vasa og... Já, og hann var sem þess að geyma svo hnífinn eða geyma, þú veist, bara hvað grænir. Já, þú skerði alltaf sveppi. Já, þú ert alltaf að sko... Þú tínir ekki. Jú, þú getur sko tínda, en saumi skeran
en síðan þarf maður sko alltaf að skera mig tvennt af staðinu. Nú. Þess að sjá hvort það sé ónýtur. Já. Því þú vilt eða ekki sko tína ónýtan sveppi. Nei, nei. Skerðum allir tvennt af staðinu. Já. Sér hvort það sé ónýtur. Og sumir gera sko til þess að ganga hvort það sé mikið ormum í þeim. Ok. Svona maðkar og eitthvað. Já, já. En eins og í Frakklandi þá vilja þær hafa orma og maðkar. Þeir eru bara, það eru bara meira prótein. Já. Þeir eru bara svona æst í ormana sko í Frakklandi. Ok. Þannig að hérna, það er svona menningamunur kannski. Já. En hérna, já, þetta er svona þannig. Já. Svo gerðurðu hérna körfu. Já, ég óf þessa körfu úr fiskineti og fiskireipum. Bæði sem fann í fjörunni og líka sem ég fætt frá hanskriði þetta er svona bæði fundið net og keipnet Já, og svona þessi dýnu veiði hattar hérna líka Já, þetta eru svona rigningahattar og líka bara þegar maður er í skói þegar maður er svona þetta skriða undir tré og sko festist í hárinu greima svo Já, verja bara gefið þú hár Já, vörð gegn bara element Einmitt, frábært Heyrðu, takk hérna fyrir þetta. Takk sem leiðis. Ég ætla þá að segja þetta gott í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáumst eftir hálfa mánuð.